Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 5, a neu 43 panin ah 48 ciang ahi hi. I lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah, "Vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing ta un. Be perfect as your heavenly Father is perfect," ci-in ah hong hilh hi. Tua man Topa Jesu in ah vantunga om i Pa a kicin mah bangin eite zong a kicing dingin ah hong deih hi, hong kicingsak nuam hi. Tua leh tua kicinna i ngah theih nadingin ah bang lampi tawn ding hiam cih zong amah mah in ah hong gen beh lai hi. Tua in ah bang hiam cih leh, "Ken kong gen in ah na galte na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un," ci hi. Tua in ah eite kicin nading lampi ahi hi. Siampi Laibu a lian 19, a neu 18na sungah en le hang in ah, "Nomau na ki-it mah bangun na vengte uh na it un," ci-in ah Lai Siangtho lui sungah thukham na na om hi. Hih in ah bang thu gen hiam cih leh, Jew minam khat in ah Jew minam dang khat na it a leh thukham a zui na hi khin hi, cih hong theisak hi. Na mipihte na it leh nang pen thukham a zui na hi hi. Midang na it zawh kei leh zong phamawh lo, cih tawh kibang hi. Ahi zongin ah hih pen thukham lui hi a, thukham thak tak ciangin ah, hun thak tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih pen kicing sa zo lo hi. Bang hang hiam cih leh ei hong itte bek it le hang in ah bang phattuamna om ding hiam? I mipihte bek ei it hi le hang in ah ei adingin ah Khristian i hihna bang phattuamna om ding hiam? Gentile mite nangawn in ah tua bangin ah itna nei hi lo i hiam, ci-in ah Topa Jesu in ah eite thu hong hilh ahi hi. Tua man ute naute, eite in ah i mipihte bek a it, ei hong itte bek a it, ei hong ngaite bek a ngai hi lo in ah, tuni-in Topa Jesu gen mah bangin ah ei hong mudahte nangawn eite in ah a itte, i galte nangawn a itte le hong bawlsiate nangawn adingin ah thu a ngetsak zote hi ding pen hong deih hi. Tua i hih zawh a leh pen ei a kicing mite hi pan ding hang, cih Topa Jesu in ah eite hong hilh ahi hi. Pasian in ah ama itna mihingte tungah hong lahna ah bangmah deidanna nei lo hi, kigi khung lo hi, it tuam paih tuam nei lo hi. Tuni i sim lungdamna Lai Siangtho sungah mihoihte tungah ni a tansak mah bangin ah mihoih lote tungah zong a ni tangsak a, a gamtat phate tungah le a gamtat siate tungah zong a kibangin ah guah zusak hi, ci hi. Topa itna pen mikim tungah hong tung hi. Ahi zongin ah ei mihingte i hih leh hih itna pen mikim tungah kipia zo lo hi. Ei hong itte bek ki-it nuamin, ei hong paktate bek kipakta nuamin, ei adingin ah na hoih a bawlte ading bekin ah na hoih kibawlsak kik nuam hi. Hih pen tuni Topa Jesu genna tawh kisai in en le hang in ah kicinna hi nai lo hi, ci-in ah Topa Jesu in theisak hi. I kicin nop taktak le Khristian taktak i suah nop le Pasian ta taktak i suah nop a le vantung a om i Pa i tate i hih nop taktak a le pen hih ciang tawh kicing zo lo hi. Hong mudahte nangawn it in, hong galbawlte nangawn eite in ah lawm bawlin, hong bawlsia nuamte nangawn adingin ah thu a ngetsak zo i hih ciang bekin ah eite pen Khristian taktak hi ding hang. Tua man ute naute, tun tu laitakin ah minam adingin ah minam a vei tampi tak i om a, tua sungah ei mi bek, ei khua bek, ahih kei leh ei pawl bek cih tawh a kalsuan ki-om kha thei zel hi. Tua pen Khristian dan ahi lohna thu tuni-in ah Topa Jesu in hong theisak hi. Tua manin ah ei hi lo-in ah, ei hong itte bek hi lo-in ah, i mipihte bek hi lo-in ah, i mipih ahi lo midangte, ei tawh a kinai ahi lo mite, ei hong it ahi tuan lo hong mudah phialte nangawn pen eite in ah it bawlin, ngaih bawlin, amaute tungah na hoih i sep zawh ciang bekin ah eite Khristian picing i suak zo ding hi cih tuni in ah Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Topa Jesu pen eite ithuai het loh hangin ah hong it teitei Topa ahi hi. I gitloh mahmah hangin hong it veve Topa hi. Tua ahih manin ah i itna thu ah eite in zong ei i ithuai het loh hangin ah hong it veve Topa, eite in ah ama kicinna tuni in ah eite in etteh in ah ama kicinna bangin ei zong kicing un ci-in ah Topa Jesu in gen ahih mah bangin ah haksa mahmah taleh kicinna lam masuan in ah hong mudahte nangawn a it zo, hong bawlsiate nangawn a dingin ah thu a ngetsak zote hih zawh nading tuni in ah hih a thakin ah Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah tha i kipia hi. Mihing i hihna tawh haksatna tampi tak om mah ta se leh tuni in ah vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing un. Kicinna lampi masuanin, kicinna lampi tungah kalsuanin ah vantung Pa kiang a zuan zote i hih theih nading, vantung Pa i tate taktak i hih theih nadingin ah tuni a thakin ah hanciam ni ci-in ah i kihanthawn hi. Na vekpi uh tungah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen.